Yebhuti, yimbuzi noma abantu lapho? Abantu. And then ubani? Umphathiswa wamapolisa uBheki Cele uthi ngabaqhubi abangaphaya kwe-4,000 ababanjwe beqhuba bephantsi kweempembelelo zotywala ukusukela ngomhla we-15 kuOkthobha. Our safety program, we launched it in mid-November this year. It involves the Metro Police, South African Police Services, our traffic law enforcement. You'll see them on the road. Isixeko somasipala iNelson Mandela Bay sithi sikulungele ukukhusela abakhenkethi kunye nabahlali kumanxweme alo. Sinamkele kwiindaba zethu ngokuhlwanje. Andihambi ndodwa, ndihamba noPhumza Sikhumba noyitoliki yolwimi lwezandla Bhotani Mzontsundu. Umphathiswa wamapolisa umnumzana Bheki Cele uvakalise ukuba ngabaqhubi abangaphaya ko-4,500 abathe babanjwa bephantsi kweempembelelo zotywala ukusukela ngomhla we-15 kuOkthobha walo nyaka. Oku kuza nanjengoko abakwantsasana bethe bhazalala ezindleleni kulo lonke eli kwilinge lokuqinisekisa ukhuseleko ezindleleni ngeli xesha leeholide zeKrisimesi. Lo kaCele phelekwa ligqiza eliphezulu lesipolisa bebambe iphulo likavala mazibuko eOribi Toll Plaza ngale ntsasa. Namhlanje umphathiswa wamapolisa umnumzana Bheki Cele ephelekwe ligqiza eliphezulu lesipolisa namagosa ezendlela babambe uvala mazibuko eOribi Toll Plaza ePort Shepstone KwaZulu-Natal. Abaqhubi nabakhweli bakuthakazelele kakhulu ukubona amapolisa ezindleleni. Uhambo lusaluhle, sihamba kahle, sikhululekile, sihamba, wabona iy'khwama zile emuva ekutreyini, sihamba kahle, hayi sibonge baba. Njengoba bakwaSidlodlo besebenza nje mfethu, mina ngibona ukuphepha kwezokuphepha umuntu ephephile kakhulu, ezophepha kakhulu kula maholidi. Hayibo, yebhuti, yimbuzi noma abantu lapho? Bakho ke nabo badibene nembila zithutha. Ubani? Nokuba ungazimela kodwa ekugqibeleni uza kubhaqwa. Ukanti phambi koko umphathiswa ebethetha nabeendaba nalapho anike ingxelo ngokuqhubekayo ngeli xesha lonyaka ukuza kudika ngoku. It remains very alarming that some motorists still choose to drink and drive. Police have arrested 4,488 drunk drivers since the 15th of October. Since the start of December to the 22 of December, 2,500 people have been arrested for public drinking across the country. Amagosa ezendlela ababongozile abaqhubi ukuba bathobele imithetho yezendlela ngamaxesha onke. Okubalulekile kuthina ukuthi si-enforce ukuthi abashayeli basesimweni sokushayela izimoto, izimoto zisesimweni sokuba semgaqweni. So ngaleyo ndlela siyaqhubekela ngako konke okusemandleni ukuthi konke kuhambe kahle sebekuqalile amaholidi kaKhisimusi. Uthande ukukhula ke umthamo ezindleleni nanjengoko abantu beleqa usuku lweKrisimesi lwangomso. Kodwa ke umyalezo uthi bonke abantu mabafike emakhaya bephila. Intaphane yabantu abanexhala lokuchitha usuku lweKrisimesi kumda iBreak Bridge nanjengoko imigca yokudlula imide. Lo mda uphakathi kwelizwe laseZimbabwe nelizwe loMzantsi Afrika ngowona uxakeke kakhulu. Ngamawaka ezithuthi ezilindele ukudlula kumda owahlula eli nelizwe laseZimbabwe. Ukanti abantu baphelelwe ngumonde wokulinda yaye baxhalabile ukuba kungenzeka bachithe iKrisimesi behleli kule ndawo. For me, it's very difficult because I have to go there to put my mother's stone, but now I can't. I'm coming from Joburg. I'm going to Harare. We are together with my brother. We arrive around 5 a.m. And the queue is very too long. Actually, I'm so disappointed because I was planning a surprise to my family to say tomorrow we are going to enjoy Christmas together, but here I am, we are stuck in the traffic. Abasemagunyeni bathi akukabikho mnyenyevu njengoko imigca imide nangakumbi ngoku. Our officers are struggling a lot to assist here at the border, but they are fighting their best to can clear this border. And if you can see, it's more than 6 kilometers away from the border. So we are assisting the first group. After assisting that particular first group, and then we'll allow the second group to go there again so that we can clear this border. Kukholelwa ukuba ukusilela komsebenzi ngakwicala laseZimbabwe ngunobangela wale ngxaki. The fact that our counterparts in Zimbabwe are not able to accommodate sufficient vehicles on the other side, we had to slow down on processing of vehicles. That made that backlog to come the way that it's come, because it is at the time when people are moving. And that, unfortunately, it's way beyond our control. Until such time that they are able to release the vehicles that side, we are not able to release the vehicles this side. Ngelixa abantu abahamba nemizimba yabantu abaswelekileyo bebongoza ukuba amagosa ancede kuvulelwe iintsapho ezo ziswelekelweyo ukuze zikwazi ukungcwaba izihlobo zazo. Sele bethontelana abakhenkethi kumanxweme eli nanjengoko sekunjalo nakumanxweme alwaseGqeberha eMpuma Koloni ngeliyokuchitha usuku lweKrismesi neentsapho zabo ngomso. Isixeko somasipala iNelson Mandela Bay ngomlomo kamnumzana uCupido Baron sele iqule waligangatha ukuqinisekisa ukhuseleko loluntu. Ngabakhenkethi nabahlali baseGqeberha neziphaluka asele bebuthelene kolu nxweme kuza konwabela iKrisimesi neentsapho zabo. UMatha Mofokeng waseBloemfontein uquqa ebuyelela iminyaka ilandelelana ehamba nosapho lwakhe. Gqeberha is the place to be. I think it's for the fourth time we came here. We enjoy every time we're here, we enjoy with my family. It's nice to be here. Kanti nabemi besixeko bafumene ithuba lokuzonwabisa neentsapho zabo ngeli thuba basekhefini. It's absolutely marvelous being here. It's the most friendly city, windy, but it's festive and everybody's so peaceful and happy. I would say to tourists, rather be vigilant and be aware of the environment and always be safe. Lock your cars, make sure your cars is locked, no valuables in the car. Kuthe kufuphi nolwandle ngamashishini apho kukho iihotele, iindawo zokudlala abantwana kanti nobhazabhaza wevenkile, nalapho athi umphathi wehotele iBoardwalk amashishini axhamla ubukhulu becala ngexesha leeholide zeKrisimesi. I have no doubt that during this time a lot of people in South Africa and abroad regard us as a tourism destination. So I do believe that during this time we will see a boost in influx in numbers coming into Port Elizabeth. Kodwa kunjalo amashishini axhalabile lulwaphulomthetho noxa nje isixeko sityale abezomthetho jikelele. We can see it does appear that the crime rates do increase during this time of year. And apart from how it affects the locals, I'm more concerned about how it affects tourism, because tourism plays a fundamental role in stimulating the economy of cities. Our safety program we launched in mid-November this year. It involves the Metro Police, South African Police Services, our traffic law enforcement. You'll see them on the road pulling over vehicles at roadblocks and so forth. That's all part of the overall focus that we have. Ngokutsho kwabasemagunyeni kwisixeko iNelson Mandela Bay kulindeleke ukuba abakhenkethi bathontelane nangakumbi kwiveki ezayo kuza kwahlukanisa unyaka kolu nxweme. Ngokwangomso Krisimesi emyoli mawethu. Kwiindaba zethu kwiChannel 163 ngokuphathela Newsroom Africa, elam igama nguNtsiki Noyiya eGqeberha eMpuma Koloni. Kanti abantu baphefumlile kwiqonga lethu lezonxibelelwano ngendlela abantu abazonwabisa ngazo ngezi holide zehlobo nendlela abaza kulichitha ngalo usuku lwangomso lweKrisimesi. Unangamso umtshakace esithi ndizawube ndikwam if andiphangelanga, sawubamba umleqo namatshangisa sixhwithe sitye akukho okunye eseJeffreys Bay. Uvuyisile Tutuze kaBhovu esithi mna ndizobe ndiphangele esibhedlele eCofimvaba isiqingatha sokuqala sosuku, esesibini ndizobe ndisekhayeni lam lokuzalwa eMncucuzo eCofimvaba. Wavela Mntunu esitsho esithi mna ndiza kube ndiphangele kwaye andikhalazi ngoba ndizobe ndongile, inoba bendihleli endlini bendizomosha imali kungekho isidingo, ndisemqandule kuwasa. USmart Mguca esithi mna ndiza konwaba nje nefemeli yam, siziselele ishampeyini sonje inyama kube mnandi, kube phaa ndisejampeni elusikisiki emampondweni. Mbukeli, ungaphefumla kwimixholo yethu usebenzisa le nombolo kaWhatsApp nengu-071 670 2548. Zintsapho ezingaphaya kwama-30 kwilali iHokwe eBushbuckridge eMpumalanga nabaza kuchitha iKrismesi ngaphandle kwamakhaya abo. Oku kulandela isaqhwithi esimandla esikhathwa zandyondyo zemvula esathwaxa le ndawo kwiiveki ezimbini ezidlulileyo. Noko kunjalo, umbutho wesisa iGift of the Givers ugalelekile waphosa esivivaneni unikezela ngeziqhuma zokutya nezinye izinto eziyimfuneko. Imindeni leminyenti endzaweni yaseHokwe eBushbuckridge eMpumalanga ikhala letimatfonsi emva kwekutsi siphepho lesinemandla sishiye umonakalo lomkhulu emavikini lamabili lendlulile. Thambisa Khoza ngilomunye walabo labatsikameteke kakhulu. Ilanga lokuqala sidlale kumakhelwane ngoba zonke bezimoshekile izindlu. Manje kunzima, asikwazi nokubukela i-TV, asikwazi ukulala, nokudla asikutholanga. Umasipala usilethele iseyila kuphela and alifiki indawo, ne-one room alifuleli. Inhlangano lesita abantu labavelelwe tehlakalo iGift of the Givers seyingenelele. Inikete bantfu tipho kanye nalokunye lokunyenti kute bakhone kusula umlomo ngalokhisimusi. As Gift of the Givers, we normally activate quickly. So we said, okay, because we got a call that the people are still suffering in the misplaced. And then we said, okay, we'll activate a level 2, because normally we do level 1, which is we give mattresses, blankets, and clothes. So we said, we're going to go for level 2, which is food parcel to these people so that they can have something for Christmas. Imindeni lesitakele ibonga iyagangatha. Swa hi tsakisa hambiloko va hlwerile hi ku khale se hi onhakeriwile, va tlhela ku miyela ku ku wi a va tshineli, a va endli nchumu hikuva ku humelela ka namuntlha loko yindlu yi tsakame swilo hinkwaswo swa tika, swakudya hinkwaswo tsakamile, mikumba hinkwaswo, fenishara yi onhakile, se ha khensa swi swakudya sweswi va nga hi nyika swona. Masipala waseBushbuckridge uthi uphutile kusita kulesehlakalo ngenxa yokuthi bebasabhizi balungisa luhla lwebantfu labatsikametekile. The problem is that we're busy trying to consolidate the list, whereby you will find that when you try to consolidate the list, then the new ones are coming every now and then, and until today. That is why you find ourselves coming here. We thought it's best for us to come here before Christmas. Sambo uthi kungimanje basachumana nematiko lahlukahlukene kulesifundza kute bakhone kungenelela ngalokuphelele. Etindzabeni tetfu ku-Channel 163 lotiletselwa yi-Newsroom Africa, ngingumweli Masilela eHokwe eBushbuckridge eMpumalanga. Ngaphandle kokusweleka kwabakhwetha eMpuma Koloni, kodwa bakhona babuye esuthwini besempilweni bekulungela ukungena ebudodeni kanye njengosalathiso. Abahlali bebexhele exhukwana ngethuba bezimase umgidi wakhe kwaDwesi eGqeberha. Umdidiyeli weendaba zethu uNtsiki Noyiya ubemenyiwe sewasiqulunqela le ngxelo. Kubonakala kukhala ibhungane kule ngingqi yakwaDwesi xa uthe qelele. Sondela kufutshane uhlangatyezwa livumba elimnandi lezibiliboco nengoma evuyisana nokubuya kwendodana yeli khaya esuthwini usalathiso. Umuntu ophethe umntana ehlathini kunyanzeleke ukuthi amphathe kakuhle umntana, uthi umake sure ukuthi umntana uyabuya ehlathini, because awufuni ukuthi umntana aye ehlathini ahambe angabuyi. Izibazana unkosikazi Ayanda Nkosana uthi ukukrotyozwa kweebhotile ezinobisi endaweni yotywala nokuntunyekwa kweleyile lokushubelisa kunentsingiselo ebalulekileyo. Ndandimncancise ubisi kaloku lo mntwana wadeske waba ungaka, ngoko ke zange ndimqale ngebhotile yotywala, ndandimncancise ubisi, yiyo loo nto ndilahle ubisi. Ndigqibelisile, andiphindi ndibe namntana. Inapkeni ndilitshisile, ibhotile ndiziwisile phantsi, ndiyavalelisa ukutsho oku. Lo msitho utshayelelwe ngomthandazo okhatshwa ngamazwi okuyala indodana ngokwakwalizwi. Naxa sithetha sithi isiqalo sobulumko kukoyika uThixo. Loo nto ithetha uba lo mntana ngoku ebephaya ekhula kwenye ebekwenye i-environment, kodwa uThixo umkhusele laa mntana. Kukumbulela ke uThixo xa umntana ephuma ehlathini ecomplete ngeli hlobo kufuneka ngalo. Imigidi ibibanjwe kwiindawo ngeendawo, amadoda eshiyisana ngokuzisikela enqatheni. Hayi ke, xa siqwela siwuqubuda lo mphanda nobuphuphuma imincili namayeyeye emaqocweni besithi Salathiso uyindoda ngoku. Kaloku eMzantsi Afrika rhoqo ngeyeSilimela uJuni ukutsho neyoMnga uDisemba, iintlanga ngeentlanga ngokwahlukana kwamasiko nezithethe zazo zenza imigidi ukwamkela abantwana babo ebudodeni zisithi wenjenje umntu ozala inkwenkwe, wenjenje umntu ozala inkwenkwe uyabhenquza, umntu ozala inkwenkwe uyabhe. Kwiindaba zethu kwiChannel 163 ngokuphathela Newsroom Africa, ndinguNtsiki Noyiya kwaDwesi eGqeberha. Ukanti uThabile Makhaphela selengxangile nemozulu. Sibuye bethula ngale njikalanga enkulu ngaphambi komhla omkhulu weKrisimesi. Mna ndikhapha kaloku mazaleni kwidesika yendaba, phofu mna ndikhona kaloku apha kwidesika yemozulu, ndikuThabile Makhaphela uMamthembu ungoza kutshanje yenjenje imeko yemozulu. Sivuka kaloku ngokubanzi kuba apha eMzantsi Afrika kuphela sijonge utshisa kakhulu kwelanga ngomso, amathuba emvula nemimoya nje kuMzantsi Afrika kuphela, njengaphaa embindini kooAlvani akhona la mathontsi evula kwasekuseni phaa ngomso, bevuka kaloku ngala 15 degrees, kusanetha phaa emini futhi ngama-24 nje. Bukelam chuncebe nam kaloku kasikhosela ngokubanzi amaqondo okutshisa phakamile, sivule ngephondo lokuqala lo phaa kwakhona eMpuma Koloni, njengaphaa kumantla eMthatha nge-15 phaa ekuseni, bavala usuku futhi ngo-19 degrees. Yenze nje ke imozulu kodwa phaa kumantla apha eMzantsi Afrika eFree State, njengaphaa koVelkom nge-18, bayiqokubele kamandi ngamathontsana nje emvula ngo-27 degrees imozulu. Betheze benje kaloku phaa ephondweni futhi ngomso emini phaa eNtshona Koloni, njengaphaa eBeaufort West nge-17, intle futhi iphole kamandi laa mozulu ngama-27, naphaa ko-Oudtshoorn ku-21 ekuseni. Bukela umhlozole kamandi apha ekhaya eNorthern Cape betha ngomso ebusuku 18, kuyatshisa phaa ngorhatya ngala 30 degrees, naphaa koodiyara kwimpuma elaphondo usenguye futhi u-30 oza nemvula phaa ngorhatya. Bethula kaloku nalo kakhona iphondo phaya eNorth West ngomso, njengaphaya kooVryburg ngo-19 degrees xa bevuka phaa ngomso, kanti bayivale kamandi futhi iphole kamandi laa mozulu ngomso futhi ngala 30 degrees, naseTosca ikwanguye futhi u-30 degrees. Bethula ekhaya phaa eGauteng apho sikhoyo phaa kumazantsi eSprings ngama-22, kodwa kuphole kamandi yonke laa ngxele phaya kooVereeniging ngo-22 degrees xa besonga usuku lwabo lwangomso lweKrisimesi. Naso kwakhona bethini imozulu phaya kaloku koLimpopo, njengaphaa koPhalaborwa bevuswa lilanga ngama-23, kusatshisa phaya kumbindi eThohoyandou ngo-31 degrees. Natso bukela imozulu intle kakhulu phaa kwelaa phondo laseMpumalanga ngomsekuseni phaya eMalahleni ngama-26, kusemyoli kwakhona phaa kakuhle phaya ekuseni e-Ermelo nge-16. Natso kwakhona bukelwa imeko yemozulu phaa kwiphondo esivala ngalo KwaZulu-Natal Ladysmith ngama-22, kusekuhle phaa koPietermaritzburg ngo-24 degrees. Richards Bay bavala kamandi kwakhona usuku lwabo ngama-20 bethuna abenesine. Natso kaloku imeko yam apha kwidesika yemozulu, bethuna ngomso nibe neChristmas emyoli. Mbukeli, ungazifumana izindaba nezinye kwiqonga lethu le-YouTube nelithi Iindaba Zethu 163. Ukanti siligqiza leendaba zethu, sithanda ukulinqwenelela iKrisimasi emyoli nina neentsapho zenu. Umzukulwana wasemajwarheni uthi kamnandi mawethu.